The parathyroid hormone, and the parathyroid hormone is usually related to the calcium and phosphate homeostasis in the body. It is the hormone which is responsible for maintaining the calcium concentration in the circulation at normal level. The normal level of calcium usually by millimole between 2.1 to 2.6 millimole per liter طبعا، اللي أيضا هو equal to 8.5 up to 10.5 milligram per deciliter. لما نسوي blood test for calcium، يفضل انه ننصح ال lab personnel انه ما يخلي، يعني ما يسوي، ما يشد ال arm بال tourniquet، لانه هذا ممكن affect، يسوي hemoconcentration ويأثر على ال calcium level، يطلع falsely high. The major function of the parathyroid hormone, as I said, is to maintain the serum calcium level. راح نناقش اليوم ايضا ال abnormal calcium disorder، اللي هو mainly two disorder، هو ال hypercalcemia وال hypocalcemia. Okay، راح ارجع على السبوره بعد ما انه شويه نحكي على ال introduction to the gland itself. طبعا احنا نعرف there are four, usually four, sometimes maybe more, four parathyroid gland which lie behind the lobes of the thyroid. These usually composed of what's called the chief cells, which respond directly to changes in calcium concentration by the calcium sensing receptor. It is very sensitive receptor, which usually detects any change in the calcium in the blood. So this will reflected by parathyroid hormone response. فإذا كان ال calcium low, this receptor in the chief cells in the parathyroid gland will sense these abnormalities and lead to high level of parathyroid in order to correct the hypocalcemia. And the reverse is also true. إذا بالعكس ال calcium كان high, this will suppress the parathyroid hormone secretion. Half of circulating calcium هو عادة أيضا protein bound، نصه هو protein bound to usually to albumin. The total calcium measurement need to be corrected if the serum albumin is low. وبها معادلة، يعني عادة احنا نصعد تقريبا 0.01, sorry, 0.08، أو تقريبا للسهولة نقول 0.1 0.1 ملغ، نصعد الكل reduction بال albumin، أو هذه المعادلة تكون more straight forward حتى نسوي correction. يعني الفكرة، أنت من يجيك ال serum calcium level، أول شيء لازم تتأكد أنه طريقة السحب كانت true، ما سوى pressure على ال arm حتى ما يسوي لك falsely high. والقضية الثانية، always think of the albumin. فدائما احنا we should send albumin حتى نتاكد انه ماكو عندي abnormal albumin، سواء كان low or high، اللي بعدين ياثر لي على ال calcium، سواء اجاني hypercalcemia او hypocalcemia. انا دائما لازم I should compare this with the calcium, with the albumin طبعا. يعني ال both conditions هنا ممكن ياثرن على ال serum calcium، سواء كان low albumin or high albumin. طبعا فشيء احنا نسميه، نقول عليه calcium، او خلينا نقول bone profile. انت من تسوي investigation تريد تتاكد انه اكو abnormal calcium، عاده احنا ال lab نحتاج انه ندز serum calcium ال best. طبعا احنا ندز ايضا ال ionized. هو احنا الغالبيه يجينا total calcium، لكن بحالات ال abnormalities، اذا عندك facilities، الافضل انه تحصل ال ionized calcium. هذا راح يحل لك هواي مشاكل. calcium ويا لازم دائما تشيك الفوسفيت او ال phosphorus، ال PO4، وايضا نفحص ال alkaline phosphatase، ال albumin. وطبعا اهم شيء هو ال parathyroid hormone. هذه يعني نقول عليها احنا ال bone profile حتى in order to detect any abnormalities. وطبعا وياهم، لانه because it is so common، احنا ايضا ننصح انه we should check the vitamin D3 level، اللي هو طبعا should be checked by 25 OH vitamin D3 وليس ال 125، لانه صح ال 125 هو ال active vitamin، لكنه ممكن يطلع normal بسبب ال secondary hyperparathyroidism. Okay, so هذا مقدمة على how can we assess the calcium level in the lab. Healthy adult body usually has a total of 1 gram of calcium. Around 90, 99% of this calcium is present within the crystal structure of the bone mineral. فقط هذا اللي احنا نتكلم عنه هو 1% هو اللي موجود بال the extracellular compartment. As I said, half of the total calcium is ionized and the rest is albumin bound. Calcium and phosphorus are the principal constitution or constituents of bone, and together they comprise 65% of its weight. معظم وزنه هو ده يجي من الكالسيوم والفوسفور. And bone in turn contains almost all of the calcium and phosphorus and more than half of the magnesium in the human body. In blood, 50% of total calcium is protein bound, mainly to albumin, but also to globulin. What is the function of extracellular calcium ions? It is important for bone minerals, for blood coagulation, and for membrane excitability. لهذا احنا من نحكي الكالسيوم، yes, mainly bone, but don't forget this important function. And even intracellular calcium also, it will signals for neuroactivation, hormone secretion، مثلا ال insulin secretion الى اخره، حتى يحتاج الى كالسيوم، and also muscle contraction. هذا anatomy of the parathyroid gland that should be also discussed extensively by surgical department. هذا طبعا هذا ال view هي posterior view، اذا تشوفوها هذا posterior view، تشوفون عندنا تقريبا minimum أربعة، هذه وحدة، هذه وحدة، هذه وحدة، to the posterior aspect of the parathyroid. The function of, as I said, of parathyroid hormone is mainly for correction of hypocalcemia and maintaining calcium level. إذا صار عندي low calcium، ايش راح يصير؟ هذا، as I said, it will trigger the parathyroid release عن طريق، مثل ما قلنا قبل شوي، عن طريق receptors. So the main function of the parathyroid hormone mainly on bone, kidney, these are the main direct, and intestine indirect. So directly it will cause bone resorption and bone formation, and this depends on the level of parathyroid hormone, and this will lead to release of calcium from the bone. The effect of the parathyroid on the kidney, it will decrease the loss of calcium in urine, prevent the calcium excretion. That's to say, it will increase the calcium reabsorption، يرجع الكالسيوم ويطلع الفوسفورس، and increase the phosphorus excretion. And very important function of the parathyroid is to it will lead to formation of the active vitamin D، اللي هو 125 vitamin D. And this active form of vitamin D will enhance the absorption of calcium from the intestine. So parathyroid hormone has direct effect on the bone and also on the kidney tubules, but indirect effect on the intestine to enhance calcium absorption through the active vitamin D, 125 hydroxy vitamin D. This is another demonstration for the same topic, how the parathyroid gland acts directly on the bone, directly on the kidney tubules to prevent calcium excretion, and indirectly on the gut through the activation of vitamin D, and this will increase the absorption. of calcium from the gut. And don't forget that all these processes are controlled and triggered by the calcium sensing receptors, which present on the surface of parathyroid chief cell. So parathyroid hormone has several major action. As I said, it will increase the osteoclastic resorption of the bone, which occur rapidly, and it increase intestinal absorption of calcium, increase synthesis of active vitamin D, and increase kidney tubular reabsorption of calcium, and increase excretion of phosphate. To the first point, increase osteoclastic resorption, but this depends on the secretion of parathyroid. If there is continuous secretion, if there is continuous activation of the bone by continuous high level of parathyroid, this will lead to more absorption. But if the PTH secretion, let's say, is in a matter of cyclic or episodic, this will lead to bone formation. ولهذا احنا نستخدم ال parathyroid hormone في علاج ال osteoporosis، لكنه ما ننطي in continuous، ننطي in a pulsatile mode. هاي خلوها ببالك، انه ال parathyroid حتى ما تدوخ، ما يصير عندك confusion. ال parathyroid hormone هو من يشتغل على ال bone، هو it will enhance both resorption and formation in a balanced form، لكن ال net result depends on the let's say the mode of secretion of parathyroid. إذا كان continuous, it will lead to resorption, while if it is episodic, it will lead to bone formation. هاي خلوها بالكم إذا فهمتوها. What are the types of hyperparathyroidism؟ احنا راح نناقش ال hyper para وال hypo para. طبعا ال hyper para اكيد راح يسوي لي hypercalcemia، وال hypo para تسوي لي hypocalcemia. ولهذا احنا اليوم المحاضره من راح نناقشها هي بها ايضا بها two aspects، يعني احنا صح نحكي على ال parathyroid، بس في نفس الوقت ايضا نفصل ال calcium homeostasis، ال hypo وال hyper. بس حتى بس اوضحها قبل لا نروح بالتفاصيل، حتى تفهمون شنو يعني what's going on. انا راح احكي، طبعا اكيد راح احكي على ال hypocalcemia، cause of hypocalcemia and how can we manage hypocalcemia and hypercalcemia. زين، طبعا انا ما راح نفصل احنا ال hypo وال hyper، فاكيد ال most common cause، ال most common gland اللي راح تكون هي as a cause هي ال parathyroid gland، okay، parathyroid hormone. ف راح ايضا ندخل في ال parathyroid abnormalities، okay. فلا تصير عندكم يعني نوع من ال distraction. انا دا احكي على ال hypercalcemia، اسبابها وتشخيصها وعلاجها، لكن هو الاهم cause اللي احنا راح نناقشه، اللي مركز عليه، هو اكيد ال hypercalcemia، هو ال hyper، يعني high level of parathyroid gland، okay. فاحنا راح نقول هذا شلون دا يصير وشنو ال presentation وشنو الشخصات، بس بعدين احنا نعالج ال condition of parathyroid. وايضا لازم نذكر بعض يعني other causes of hypercalcemia، ال other cause of hypercalcemia. اذا نحكي شويه على ال hyper parathyroidism, it is one of the important causes for hypercalcemia. طبعا it is caused mainly by parathyroid adenoma، single adenoma ممكن تسوي لي hyperparathyroidism. وطبعا ال hyperparathyroidism classified الى primary و secondary و tertiary. Primary hyperpara معناها عندي اني parathyroid adenoma، okay، هذا commonly. بس طبعا ممكن ايضا عندي hyperplasia rarely يعني، okay، و rarely, very rarely cancer. فاذا ال primary hyperparathyroidism زياده افراز هرمون ال parathyroid gland، عاده caused by اللي هو طبعا one of the common causes for hypercalcemia. هي caused by adenoma، single adenoma، بس ممكن ايضا caused by others. من نقول secondary، secondary معناها ال disease not in the gland، مثل ما ناقشنا دائما بكل ال endocrinology. هنا عندي مشكلة انا بال intestine، malabsorption مثلا عندي، او عندي vitamin D deficiency مثلا، okay، او نحن نسميه osteomalacia. بهاي الحالات لما عندي malabsorption، مثلا celiac disease for example، Whipple، الى اخره، هذا راح lead to hypocalcemia due to poor absorption، وبالتالي راح يسوي لك trigger لل parathyroid حتى يصير عندي hyperparathyroidism اللي هو secondary، واللي هو احنا نشوفه commonly. هواي هسه يجوني مسوين تحليل ال parathyroid مالهم عالي وهم خايفين انه عندهم مشكلة بال parathyroid gland. احنا من نسوي evaluation نشوف عندهم low vitamin D، وهذا ال most common cause for secondary hyperparathyroidism. شنو ال tertiary؟ منو يعرف؟ حتى شوية بس نخليكم نشارككم بالمحاضره، منو يعلق؟ what is tertiary hyper para؟ شوية استراحه. ايه، حسين علي. له علاقة بال end stage kidney. excellent، صحيح جواب حسين علي، لانه ال tertiary هو continuous stimulation of the parathyroid gland due to secondary. مثلا patient اللي عندهم عادة عندهم end stage renal disease، دول ال patient عندهم عادة severe hypocalcemia، ويصير عندهم continuous stimulation of the parathyroid hormone، بيصير عندهم secondary hyper with continuous secretion story stimulation. ال parathyroid gland بعد ما تتحمل تكون لي adenoma او تكون autonomous، تبقى هي تفرز من كيفها، ما لها علاقة بال stimulation from the kidney. ولهذا هاي يسموها tertiary، اللي هي طبعا اكيد ما تجي من كيفها، عادة usually occur on long term continuous stimulation due to secondary hyper. فال tertiary يتأتى من ال secondary، وعادة المريض عنده usually features of end stage، عنده الكيراتين عالي، عنده الفوسفور عالي، الفوسفورس عالي، والكالسيوم هنا يكون high، هنا يكون الكالسيوم high، يتحول الى hypercalcemia وليس hypocalcemia. فهذه هي ال main types of hyper primary، secondary and tertiary. and always we should as I said، we should check the calcium level to be sure دكتور. sure it is high. نعم. تقدر تعيدها هاي tertiary؟ okay، ال tertiary انه اول شيء يبدا عندك مريض، مثلا عندك حجي حمودي حميد عمره 60 سنه. حمودي حميد عنده end stage ودا يغسل بال dialysis، عنده end stage renal disease، okay، مالت الكرياتينين عالي، كالسيوم مالته very low، ال phosphorus مالته عالي. هذا طبعا كله due to kidney disease. هسه ما عندنا شيء بال parathyroid. اكيد hypocalcemia راح تسوي لي high PTH، high PTH. وال high PTH هذا ليش صار؟ لانه عندي continuous stimulation of the parathyroid hormone. يعني ال parathyroid ما بيها شيء، no adenoma، no hyperplasia. هذا ال situation هذا ال secondary، هاي secondary. انا عندي secondary hyperparathyroidism on long term، ويا السنين ويا السنوات ال parathyroid بعد ما تتحمل هذا ال continuous stimulation، فمالتها ال cells it will be hypertrophied، نقول عليها hyperplasia الى اخره، وتكون لي adenoma. تتكون adenoma احنا نسميها autonomous، مستقله، autonomous adenoma، parathyroid adenoma، وهي راح بعد تفرز، صارت مستقله، انفصلت، صارت اقليم مستقل ما لها علاقة يعني بال kidney. هاي ال secondary كلها هو كان due to stimulation، due to hypocalcemia. فهنا ال parathyroid راح تبدي هي تفرز من كيفها due to adenoma، فسميناها tertiary، okay، لان لا هي primary ولا هي secondary، هي tertiary due to previous continuous stimulation. هنا راح تكون عندك ال PTH عالي، هنا الكالسيوم راح يصعد، صعد الكالسيوم وبعد ان كان low. okay، فهمتها؟ واضح دكتور، واضح، عاش. okay، طبعا احنا حتى نشخص ال primary hyper، مثل ما قلنا راح بصورة عامة احنا من نروح على ال hypercalcemia، ال hypercalcemia انا عندي اهم شيء من يجيني patient عنده كالسيوم عالي، قلنا اول شيء انا اتاكد انه الكالسيوم هو فعلا عالي، دائما اباوع على الالبومين. وممكن اشيك ال ionized. اذا كان الكالسيوم high، مثلا هو احنا ال level يجي مثلا 11 ملي جرام، احنا قلنا ال upper ممكن 10.5 ملي جرام per deciliter. راسا انا اشيك الفوسفيت، يعني الفوسفورس، افحصه، وافحص طبعا مثل ما قلنا نشيك ال vitamin D وال alkaline phosphatase، لكن اهم شيء راح ايضا وياها اشيك ال parathyroid. اذا الكالسيوم عالي ال parathyroid المفروض suppressed. اذا اجاني ال parathyroid high فاذا معناها اني عندي شنو؟ عندي مشكلة بال parathyroid. okay، معناها عندي هذا ال level of hypercalcemia هو due to parathyroid disease. وياها اكد الموضوع، راح يكون الفوسفيت او الفوسفورس راح يكون هنا شو يجيني؟ low. يعني احنا قلنا ال parathyroid normal شنو شغلها؟ خاصة على ال kidney، reabsorb، يزيد لي ال reabsorption of calcium، يرجع الكالسيوم and excrete the phosphorus. فاذا ال primary hyperparathyroidism عندي hypercalcemia وعندي hypophosphatemia. هذا اهم شيء من اشوف انه الكالسيوم hypercalcemia بال test. اذا نفس القصة وطلع ال parathyroid ما طلع high، طلع ال parathyroid low، هنا شنو معناها؟ هنا معناها انه المشكلة مو بال parathyroid. okay، اذا طلع ال parathyroid low معناها انه ال hypercalcemia due to other reason، other cause. وعاده هنا اما تكون hypercalcemia ال other cause، طبعا هي راح تكون في حاله مثلا امثلة عليها هي ال malignancy و other etiology اللي راح نناقشها، مثلا sarcoidosis، medications، الى اخره. بال malignancy ليش يصير hypercalcemia؟ اما اكو solid malignancy تسوي لك bone resorption، او اكو ما يسمى بال parathyroid related peptide. اكو شيء يسموها parathyroid related او peptide، هذه تشبه ال parathyroid بالشغل بس ما تطلع بال test، فهذه ايضا ممكن يطلع عندك hypercalcemia. يعني باختصار انت من تشوف الكالسيوم high بعد تتاكد انه هو فعلا high. احنا قلنا دائما اني احنا بال endocrinology we should repeat to be sure انه هذا ال abnormal level هو فعلا actually it is abnormal. من يكون abnormal كالسيوم hypercalcemia، I should check the phosphorus and the parathyroid. اذا كان parathyroid high معناها mostly it is parathyroid related hyperparathyroidism. اذا ال parathyroid طلع low هذه mostly it is related to malignancy. اكو فد statement مكتوبة دائما تكتب for the causes of hypercalcemia. من يجيك مريض عنده hypercalcemia انت تخلي two main causes. طبعا انا احكي commonly، شنو هم هذول ال two most common causes for hypercalcemia؟ تخليهم ببالك. علي حازم. Pituitarism. حسين علي. Sedimentary life. زين، okay. حسين كاظم. دكتور، hyperthyroidism. Yes. بعد منو عنده؟ حسين كاظم جاوب، بعد منو؟ Okay، طبعا انا حكيتها بس هيك على مود اذكركم بيها. دائما انت بتشوف hypercalcemia، the most important two causes. انا احكي على true hypercalcemia، يعني لا احد يقول لي التحليل غلط، لا احد يقول لي السحب غلط، انا احكي true hypercalcemia. يجيك ال patient عنده symptoms of hypercalcemia اللي راح نحكيها بالمحاضره هسه، شنو ال hypercalcemia، شنو ال symptoms. ال main two causes هو primary hyperparathyroidism وال second cause هو cancer، malignancy. And it had been said if you have patient who is hospitalized with hypercalcemia, so it is mostly related to malignancy, while if you see patients or let's say not patients, persons, for example, your relatives with hypercalcemia and he's healthy without symptom, this is mostly hyperparathyroidism. يعني إذا أنت كنت بالردهة وشفتوا case نايم مستشفى، المريض عنده مرض، يعني مريض داخل، والكالسيوم مالته high، تقول oh، this is mostly malignancy related هاي hypercalcemia. بينما اذا شفت. يعني صديقك او مثلا relative مالتك قال لك شو اني سويت تحاليل بالمختبرات هاي التجاريه، تطلع عليها اعلانات، شو يقولون؟ كالسيوم صاعد. طبعا انت تقول اول شيء احتمال تحليل غلط، okay، لازم تعيده وتسحب صحيح وما تخلي tourniquet وبقى عالي. هنا شو تخلي؟ ما تخلي malignancy، خلي يعني هنا ال primary hyperparathyroidism، and we have also other etiology راح نحكيها، بس هاي انه شلون نعرف ال etiology. So the types of hyperparathyroidism is either primary, secondary, tertiary. ال parathyroid تشوفه انه بال primary، طبعا ال primary hypercalcemia. ال secondary parathyroidism شنو بيها؟ بيها hypocalcemia، لا تنسوها. هي يعني ال secondary hyper هو بالنسبه secondary، هو صعد ال parathyroid لان شاف الكالسيوم low، مارس دوره الحيوي، اشتغل صح ال parathyroid هنا، فصعد حتى in order to normalize the calcium. وهاي تصير مثلا مثل ما قلنا بال CKD، وتصير بال malabsorption مثل celiac، وبال osteomalacia due to vitamin D deficiency. هواي يشوفون secondary، ومن تجيك case واحد جاب لك تحليل PTH عالي وخايف، يقول لك انا عندي سرطان بالغده ما ادري وين وخابصينه وروح سوي، فكر اول شيء بال secondary، لان احنا عندنا high level، so high incidence of hypovitaminosis. بينما ال tertiary ايضا كالسيوم يشبه بالضبط، يشبه لي ال primary. ال primary وال tertiary يشابهون. شنو الفرق بيناتهم؟ او شلون تفرق ال tertiary عن ال primary؟ دكتور، هو شوف اذا عنده يعني end stage kidney disease او لا. Excellent، excellent. هاي كرياتين يطلع عالي، انتهى الموضوع. Okay، as simple as that. Tertiary creatinine end stage، يعني ما له علاقه، لا تدوخ بها. Okay، ف طبعا انا من تقراها من تقولها شنو معناها انه suppressed؟ يعني تلقاها high او ممكن normal، لان احنا لازم الكالسيوم من يصعد normally لازم ال PTH ينزل، بس من اشوفه normal or high معناه اكو مشكله. Okay، عرفنا الانواع. ال causes ايضا اعتقد ناقشناها، بس هنا هذا هنا عندكم مرتبه ضمن table حتى تراجعوها، وانا اقسم لكم اياها. يعني من هنا ال cause of hypercalcemia مثل ما قبل شوي حكيتها، تباوع على ال PTH. اذا كان ال PTH elevated or normal تفكر بال primary وبال tertiary. ليثيوم ممكن يسوي هاي القصه نفسها. اكو حاله نسميها familial hypocalciuric hypercalcemia، هي حاله مهمه بس ما اعرف، هي طبعا بالمحاضره موجوده، يعني انا متحير انه هو احكي لكم اياها لو تدخلون فيها، ما ادري. على كل انا كل سنه كنت احكيها بصراحه، بس العام ما حكيتها على مود يعني كانت المحاضرات اقل. FHH هي حلوه بس يجوز البعض يدوخ بها. او ال PTH يكون low مثل ما قلنا، تفكر ب other etiology، تفكر بال malignancy رقم 1 و other condition، toxicosis الى اخره، medications ايضا. فاذا اذا شوي نفصل ال hypercalcemia، cause of hypercalcemia in adults، most cases of hypercalcemia caused by primary hyperpara or by malignancy. اذا السؤال اللي سالتكم اياه عندكم موجود بالمحاضره حتى تتذكروه. اذا نجي على ال primary hyper، اما caused by adenoma او hyperplasia or carcinoma، او هاي القصه اللي احنا نسميها FHH او tertiary malignancy، either solid or hematological malignancy. We have other etiology for hypercalcemia like tuberculosis, leprosy, sarcoidosis, and Wegener's granulomatosis. Endocrine disorders sometimes may lead to hypercalcemia. Examples: hyperthyroidism, which is not so common, adrenal insufficiency, Addison, because we have loss of cortisol effect, pheochromocytoma, adrenal medulla tumors, and VIPoma. These conditions may lead to hypercalcemia. We have also medications, so your job also is to exclude by history the use of medications that may lead to hypercalcemia. On the top, vitamin D preparations. And nowadays, actually, we have a lot of people in our country consume large amount of vitamin D. even without medical prescription, and they usually correlate the vitamin D deficiency with a wide range of symptoms by themselves, and they self-prescribe vitamin D for themselves without the medical consultation. Thiazide also may cause hypercalcemia, and so we use thiazide in cases of hypocalcemia because thiazide usually reduce the calcium reabsorption. It will reduce the calcium reabsorption and lead to, let's say, slight elevation of serum calcium. Lithium also can cause hypercalcemia. Vitamin A, tamoxifen. And these all also other etiologies for hypercalcemia, like, for example, the immobilization. The clinical features of hypercalcemia, we will take an example for these features, the old, let's say, the description of primary hyper. سابقا ال primary hyperparathyroidism يجون with hypercalcemia طبعا، ممكن يجون severe symptoms ما مشخصين، فيجون with these symptoms اللي هي احنا نخليها كمثال لل typical features of primary hyperthyroidism. فهذه هذا ال slide هو clinical manifestation of hypercalcemia mostly due to primary hyperparathyroidism، اللي هي شنو؟ Stones, bones, moans, groans. احنا هسه كلها ما نشوفها هذه لانه المريض يجينا early. Stones، عادة يتكون عندهم stones فيجونا with features of nephrolithiasis، حصو. ال bones يجون with bone pain, arthritis, osteoporosis or subperiosteal resorption. Abdominal moans، يجون with GIT symptoms, constipation، ممكن pancreatitis, nausea, vomiting. Neuromuscular and psychic groans, confusion, lethargy, muscle weakness، ممكن يأثر على ال cornea. Cardiovascular, the hypercalcemia or the primary hyperparathyroidism may lead to hypertension and arrhythmia and vascular calcification. Okay. So the clinical features of a primary hyper اللي هي هاي اللي حكينا عليها، stones, bones, moans, groans، هذه مو common، مو هي ال standard، يعني احنا عاده ما نشوف هذه. هم عاده 50% asymptomatic، كل شيء ما بيهم. Okay، مثل ما قلنا واحد جيران قال لك انا شو سويت؟ طلع عندك كالسيوم عالي، ف 50% asymptomatic. Hypertension ممكن نشوف طبعا ال parathyroid tumors او adenoma، احنا ما راح نفحصها، مو مثل ال thyroid ما نحسها اصلا. اذا لقينا family history نفكر بال FHH وال MEN، وايضا always we should check the osteoporosis by DEXA scan. بهاي ال slide نشوف ال effect of parathyroid، لان قلنا يزيد ال bone resorption، واذا كان ال level very high it will lead to osteoporosis, demineralization و sub، نشوف هذا ال demineralization وال subperiosteal erosion and terminal resorption. هذا terminal يعني phalanges resorption. ممكن ايضا حتى بال skin يسوي لي مثل ال mottling، يعني ال bone resorption، اكو فد resorption و formation يسمونه ال pepper pot. شنو pepper وشنو pot؟ Pot يعني طاسه، طاسه مال فلفل. عافيه، بين تقوي بالفلفل، صحيح. انا توقعت احد الطالبات تجاوب. ال pot هو القدر مال الطبخ، وال pepper هو الفلفل في طبخ، يعني كانما تشوف انه فد area of يعني alternating area بيها resorption وبيها formation. يعني هاي طبعا احنا كلها بنشوفها، هذه كلها صارت من التاريخ لانه ما يوصلون هاي المرحله، بس لكن نشوف عندهم يجون with such، مرات نشوفهم يجون with brown tumor اللي هو عباره عن يعني bone or joint swelling. ممكن نشوفهم حاليا هواي من المرضى بصراحه حولوهم يجون عن طريق ال facio maxillary او maxillofacial، لان يصير عندهم jaw او bone swelling، فبعدين يطلعون hyperparathyroidism. هذا ال swelling، هذا ال tumor صار بسبب ال primary hyperparathyroidism. حتى ال hypercalcemia اللي صارت عن طريق ال primary hyper تاثر على ال cornea وتسوي بها calcification تسمى بال band. هنا مو واضحه، هاي هنا اوضح، band. Keratopathy يسموها، اللي هي corneal calcification. هذا advanced form of primary hyper. يعني شوف طبعا ال bone صار كلش يعني osteoporotic، واكو هاي بي يعني هذا ايضا اذا نشوف ال bone deformity ونشوف ايضا ال swelling، high turnover طبعا، ويصير عندك بتشوف ال subperiosteal resorption، وايضا even involve the endosteal and trabecular resorption. هذه حصوايه كبيرة متكونه عن طريق ال primary. طبعا يعني اذا واحد يكون حصو، 15% عندهم primary، مو معناه كلهم عندهم primary hyper. ال FHH يعني راح احكيها اذا يعني ال FHH هنا هي autosomal dominant طبعا disorder. احنا ليش نحكيها؟ لان هي يجي يشبه ال primary hyper بالضبط. ال FHH يجون عندهم ال parathyroid عندهم عالي، الكالسيوم عالي بس مو كلش، يعني mildly elevated، okay، يشبه ال primary، وحتى ال phosphorus low. هنا شنو القضيه؟ القصة هنا، القصة انه هذه فد شيء genetic، فقط اكو inactivation mutation صار بال calcium sensing receptor، يسموها CaSR receptor. وهاي شو تسوي؟ تقلل ال parathyroid gland to sense، يعني تخدعها انه ال sense لل ionized calcium concentration. ف لما الكالسيوم عادة هنا الكالسيوم mildly elevated، ال parathyroid شبيه؟ ال parathyroid يبقى عالي، ما راح يعني يصير ب normalization، فاثنيناتهم both high مثل ال primary. لكن ايضا هنا أنا شنو عندي الفرق؟ انه ما راح القى كالسيوم بال urine، يعني ال hypercalciuria هي اللي تفرق لي، فما راح اشوف hypercalciuria. Family history positive. مهم انه نفرقها لانه هذول المرضى ما يحتاجون علاج، فقط follow up. ف calcium sensing receptors in the renal tubules are also affected and this leads to increased renal tubular reabsorption. هي الفكرة انه عندي مشكلة genetic، عندي mutation، فال receptor صار بها نوع من ال mutation، وشغلها راح يصير in order to increase the renal tubular reabsorption of calcium، ترجع الكالسيوم فيصير hypercalcemia، okay، وفي نفس الوقت hypocalciuria. ف mildly elevated calcium لان عندي مشكلة بال renal reabsorption، بس ال parathyroid ما راح يصير suppression لان اكو مشكلة بال receptor. The hypercalcemia of FHH is always asymptomatic. Complication ما بيها، و testing family member، تشوف عندهم family history. No treatment is necessary. هاي هنا القضية، لأنه احنا إذا فكرنا هاي primary ونسوي لهم عملية، فالعملية راح تكون of no benefit. فمهم انه exclude ال FHH حتى ما نروح نفكر انه عبالنا primary ونسوي لها surgery. طبعا investigation of primary حكيناها احنا، قلنا عندهم low phosphate و high alkaline phosphatase، ال high plasma phosphorus وال alkaline phosphatase. هاي يصير وين عندنا؟ حكيناها، يصير بال kidney disease. اذا شفت الفوسفورس عالي هذا بال CKD. The most important investigation is the measurement of parathyroid hormone using a specific immunoradiometric assay. The parathyroid hormone is normal or elevated and the urinary calcium is elevated، هذه هي primary hyper. إذا لقينا low urinary calcium، هذه mostly FHH اللي هي familial، من اسمها hypocalciuric. Hypocalciuric يعني الكالسيوم بال urine قليل، familial hypocalciuric hypercalcemia، okay. FHH عندي مش مشكلة mutation بال calcium receptors بال tubules وبال parathyroid، فبال tubules دي يرجع لي الكالسيوم، صعد الكالسيوم شويه. ال parathyroid هم بيها مشكلة mutation، ما راح يصير بها suppression، راح يحصل هذا ال combination بدون symptoms، بدون complication، بدون treatment. شلون اشخص ال primary hyperparathyroidism؟ اسوي له، بعد ما سويت له biochemical، اسوي imaging. ال imaging يسمونه sestamibi scan او ultrasound. مرات واضح بال ultrasound، مرات لازم اسوي confirmation by sestamibi scan. اللي طبعا هي مو كلهم يطلع عندهم positive، مرات يطلع negative، و sometimes نحتاج انه to be explored by surgery. However, negative imaging does not exclude the diagnosis. Before undertaking a diagnosis workup، هاي حكيتها أنا مرة ثانية، أكد عليها، it is essential to be sure that true hypercalcemia, not a false positive laboratory test, is present. هذا ال parathyroid scan اللي سميناه احنا scan scan after ساعتين ونص بقى ال trace concentrated in the parathyroid adenoma. هذا نفس ال scan اللي يسميها ال MIBI scan، هي نفس يعني تفاصيل ال parathyroid scan. How can we treat hypercalcemia؟ ك hypercalcemia مو primary hyper. اذا كانت mild طبعا just hydration، اذا severe تحتاج hydration plus normal saline fluid hydration. This is very important. Biphosphonate, forced diuresis, calcitonin and hemodialysis. ال cinacalcet حاليا can be used in primary hyper للناس اللي ما يقبل على الجراحه، refuse surgery. طبعا البسفوسفينات اللي يستخدم هو ايضا ال Zometa اللي هو zoledronic acid، ايضا احنا نستخدمه حاليا. Zoledronic acid. Okay. هذا اذا جت hypercalcemia، بس ك primary hyper شنو علاجها؟ عادة احنا surgery. Surgery, ال indication for surgery بال primary hyper in patient with symptoms، اللي عنده symptoms لازم surgery، مثل عنده stone، صار fracture effect of the bone، او عنده neuromuscular disease or symptomatic hypercalcemia. اذا asymptomatic، اذا ما عنده اعراض، قال كان كل شيء ليش يسوي عمليه؟ هاي ال indication. اذا الكالسيوم صاعد 1 ملغ above the normal، اذا عنده creatinine clearance بدا ينزل، اثر على ال kidney، واذا عنده osteoporosis، واذا هو young اقل من 50 سنه، هذا ايضا يفضل انه يسوي surgery. اذا ما سوى surgery، refuse، اما تعطي كالسيتونين ويسوي له follow up checking the calcium, the 24 hour urinary calcium, creatinine clearance, creatinine and bone density. طبعا ال primary hyper ممكن تكون part of multiple endocrine neoplasia اللي هي MEN 1 و MEN 2. Okay، ال MEN 1 هي 3 P's: pituitary، parathyroid and pancreatic. ال MEN 2 هم بيها parathyroid بس ما بيها pituitary، بيها medullary thyroid cancer وياها pheochromocytoma. وال MEN 2 B هي وياها ايضا mucosal neuroma and marfanoid body habitus plus medullary thyroid carcinoma and pheochromocytoma. اذا اي سؤال على ال hypocalcemia قبل لا نحكي على ال hypocalcemia، عندي سؤال على ال hyper؟ نعم. ال retinal calcification interferes with the vision لو لا؟ العفو، شنو السؤال؟ ما فهمته، شنو السؤال؟ ايديليا. مو احنا قلنا راح يصير عندهم retinal calcification، فهل راح مو retinal، قلنا corneal. Sorry، حيصير. اي ممكن طبعا، ممكن طبعا، ممكن اي yes، ممكن يجون with visual ممكن، بس هذا it is not the يعني the main presentation، لان هم يجون قبل هذا الشيء. هذا advanced form علي اكبر. العفو دكتور، شنو علاقة ال hyperthyroidism بال hypercalcemia؟ يعني هنا هو ال cause mainly not so well known، يعني why the hyper، هو it is rare طبعا، it is rare، احنا ما نشوفهم هواية عادة can be affect، بس it had been said انه ممكن له علاقة بال excretion، يعني it will decrease the excretion of calcium، اكو هيجي correlation. زين دكتور، وال adrenal adrenal insufficiency همين شنو؟ يعني همين شنو؟ نفس ايضا السبب هنا، ايضا السبب انه it is maybe due to calcium deficiency، لانه احنا نعرف انه الكالسيوم usually affect steroid, sorry, steroid, corticosteroid usually lead to calcium excretion by the kidney. فاذا ما عندي كالسيوم، اذا ما عندي corticosteroid deficiency، ممكن هذا it will decrease the calcium excretion، يرجع يعني. زين كاظم. دكتور، ذكرت انه. هاي ال stage، هاي staging ال M 1 مال MEN 1، MEN 2 مال neoplasia. شبيها؟ هاي مو stages، هو هذا this is يعني this is, everyone is a separate syndrome، MEN 1، MEN 2 و MEN 2، MEN 2A و 2B. هاي عندك يعني these are usually ايضا هي inherited familial tumors، occurrence of more than two endocrine tumors in the same patient. شوف عندك pituitary، parathyroid و pancreatic. زين دكتور، ذكرت انه هاي ال PONS وال MONS انه ال symptom تجي كلش قليل يعني، هم اغلبهم قلت asymptomatic. 50%، نصهم asymptomatic، نصهم. مو الاغلبيه، نص يجون symptoms ونص يجون asymptomatic، نعم. ال symptom اللي هاي ذكرناها. نعم، بس هم عادة اكثر شيء احنا نشوفهم يجونا اما GIT، يقول لك انا بطني توجعني، nausea، vomiting. شوفوا هنا طبعا GIT manifestation ممكن يكون due to endocrinology، يعني patient عنده GIT ممكن يجيك لا يطلع ما عنده شيء، يطلع عنده hypercalcemia او يطلع عنده مثلا adrenal insufficiency مثل ما حكينا بمحاضره ال adrenal disease. فهو asymptomatic او يجيني GIT او يجيني renal stone مثل ممكن، او عنده بادي عنده مثلا ممكن osteoporosis. تمام دكتور. okay، هسه نجي على ال hypocalcemia from the other hand. يعني هسه احنا هم راح نحكي على ال hypocalcemia، بس راح اركز على شنو وياها حتى اعرف انه انت وياي على شنو راح اركز؟ انا راح احكي على ال hypocalcemia. الحمد لله، عاش ايدك. معناها انا راح اركز على ال hypopara، على ال hypopara. بعد ان حكينا على ال hyperpara وربطناها بال hypercalcemia، هسه راح نحكي على ال hypocalcemia، الكالسيوم، وراح اربطها دائما بال hypopara. هنا طبعا بال causes of hypocalcemia، لكن ابي اسالكم what do you think in practice، what is or say what are the common causes for hypocalcemia؟ وانتم شايفين hypocalcemia يعني اثناء دوامكم، انتم ما شاء الله دوامكم vitamin D deficiency. والله معقوله، ايه ممكن، زين صحيح، يجون hypocalcemia ممكن. شو ال PTH هنا؟ شو راح يكون ال PTH؟ hyper لو hypo؟ ال PTH هنا حيصعد. hyper secondary، yes، excellent. لا بعد شنو ال causes of hypo؟ دكتور، هنا اللي يسوون thyroidectomy يصير عندهم periorbital. Excellent، وهذا اللي اريده انا. okay، هذا اللي دائما فكروا بال iatrogenic، هذا اللي اريده. ال hypocalcemia commonly caused، هواي يجون خطيه من ضحايا الارهاب، مو الارهاب، من ضحايا الحملات الجراحيه، مسوين surgery سابقا وصار عندهم complication of thyroidectomy، فيجون with hypocalcemia، وهذا this is the most common صراحه. فانت دائما احنا قلنا بال endocrinology always exclude iatrogenic cause. ايضا نخلي ببالنا احنا دائما انا من يجيني case hypocalcemia اقيس ال total وال ionized، ال phosphate وال PTH، هذا اللي احنا قلنا عليه bone profile. هذه هي ال etiology. always exclude hypoalbuminemia، لانه hypo احنا قلنا نسوي correction، اذا سوينا correction راح يطلع normal. okay، انتهى الموضوع. بال hypoalbuminemia يخدعني ال total low، فمن اسوي correction بالمعادله اللي ذكرناها بالبداية اجاني normal، انتهى الموضوع، خلاص انتهى هذا ال cause. Alkalosis، بال alkalosis طبعا تعرفون يصير hyperventilation، فال hyperventilation راح يسوي لك alkalosis، وهذا راح ياثر لي على ال ionized calcium، ففقط هنا يجيني ال ionized calcium هو low، واسوي correction وانتهى الموضوع. هذا rare همين، ما عدا ذول يجون hyperventilation. اجي على ال vitamin D deficiency اللي احنا ايضا نسميها بال adult نسميها osteomalacia. طبعا هنا الكالسيوم low بكل انواعه، لانه ما عندي vitamin D، وبالتالي ما يصير لي absorption of calcium بال intestine. ال phosphate هم low هنا لانه due to poor absorption from the intestine. هذا يصير بال vitamin deficiency due to malabsorption، for example due to celiac disease مثلا and other GIT malabsorption. فماكو absorption لا للفوسفورس ولا للكالسيوم، حتى تتذكروها اثنينهم low بال celiac وبال GIT disease وبال malabsorption. اتذكر انه اكو poor absorption، الكل ما راح يصير بيه absorption، الكل يطلع low. ال calcium low وال phosphate low، ال PTH راح يصعد يمارس دوره الطبيعي physiological، راح يصعد ال PTH حتى يحاول يرجع الامور الى نصابها. فال PTH هنا راح عندي secondary hyperthyroidism. زين، اجي على ال chronic kidney failure. هنا ال calcium ايضا low، بس شنو عندي؟ الفوسفورس او الفوسفيت عالي وال PTH عالي، هذا هم secondary. فعندي هذا وهذا، صح hypocalcemia بس secondary hyperparathyroidism. زين، اجي على اخر اثنين، هم ذول يعني اهم شيء، هم ذول ال endocrinology، hypopara وال pseudo hypopara. ال hypopara يعني واحد يفكر بيها انه ماكو parathyroid، لا ماكو parathyroid hormone، ماكو para، لانه اكو فيها مشكلة ال parathyroid، لو هي absent congenital، لو هي بيها autoimmune disease، لو inheritance، بحيث انه مالتها الاكشن يكون abnormal. فلما ماكو parathyroid طبعا ال calcium راح ينزل، الفوسفورس ايش بيه؟ يصعد، عكس ال primary hyper. okay، عندي مشكلة بال pseudo، لازم واحد شوي يصفن بيها. ال pseudo hypo تشوف نفس ال hypopara، همين calcium قليل، العفو، وال calcium قليل، ال calcium قليل وال phosphorus high. فانت تقول هذا شنو هسه؟ هذه تقول هاي hypopara، PTH ماكو، يجيك ال parathyroid عالي، هاي شنو هاي؟ هذه تفكر تقول هذه شنو؟ هذه secondary هاي؟ يعني شنو secondary؟ secondary hyperpara، ليش تشبه secondary hyper؟ يعني resistance صارت. نعم، هذا تشبه ال chronic renal disease، مو كل ال secondary، تشبه ال chronic renal disease بالضبط تشبهها، بس الفرق انه بالكرياتين طبعا، بتشبه ال vitamin D، تشبه هاي. okay، هذا احنا نسميه pseudo لانه ال parathyroid هنا موجود لكنه اكو resistance to its action، فيطلع عالي بس هو ما يشتغل. okay، طبعا انا راح لا شو اسمه، لا ترتعبون، راح اعيدها بعدين على السبوره، بس حتى كمقدمة هاي اول قصف، اول دفعه، وبعدين راح اعيدها مرة ثانية. The most common cause of hypocalcemia is low serum albumin، حكيناها، with normal ionized calcium. دائما نفكر بالمغنيسيوم، مهم طبعا المغنيسيوم، يمكن نضيفه على ال profile مال ال bone profile. المغنيسيوم عادة اذا كان deficient ايضا ياثر على ال parathyroid function. So what are the causes of hypocalcemia? It is commonly caused by hypoparathyroidism, mostly surgical cause due to surgery, أو autoimmune, idiopathic, infiltration and congenital, and sometimes hereditary، اللي احنا نسميها hereditary hypoparathyroidism. Pseudo hypoparathyroidism ايضا cause hypocalcemia، هسه راح نعيدها مرة ثانية ال pseudo. Vitamin D deficiency عرفناها، this is very very important etiology for hypocalcemia with secondary hyperparathyroidism, hypoalbuminemia, sepsis, hypomagnesemia, rapid bone formation مثل ال hungry bone syndrome، متلازمة العظم الجائع. هاي شنو هاي؟ هاي يصير after parathyroidectomy or thyroidectomy. هنا ال bone كله under the effect of PTH, high secretion of PTH، ال bone كليته يعني continuous parathyroid stimulation. All of a sudden ورا ما نسوي surgery يروح هذا ال suppression effect، فال bone شو يحتاج؟ يحتاج calcium، فيصير عندك severe hypocalcemia due to precipitation in the bone، راح كله يروح على ال bone، فيصير عندك severe hypocalcemia especially after surgery. Medications on the other hand، قبل شوي احنا ذكرنا انه medications can cause hypercalcemia، هنا عندنا medications can cause hypocalcemia مثل البايفوسفينيت مثلا والكالسيتونين. طبعا بالمناسبة اذكر الكالسيتونين نعرف هو hormones coming from the para follicular cells اللي هي C cells، بس ما له effect بال human، لكنه يستخدم ك marker بال medullary thyroid cancer و can be used as therapy for Paget disease and for osteoporosis، بس calcitonin still unknown ال action مالته. Clinical feature of hypocalcemia، ما هي الاعراض الجانبية؟ لانخفاض مستوى الكالسيوم، tetany، which occur in adults only إذا كان total serum calcium ينزل جوا ال 8 ملغ جرام. In children، a characteristic triad of carpopedal spasm، stridor or convulsion occur. In adults، hypocalcemia will lead to tingling in the hands and feet and around the mouth. Less often there is painful carpopedal spasm، while stridor and fits are rare. Latent tetany ممكن نشوفها by enhancing the what's called the Trousseau sign. A less specific sign of hypocalcemia is Chvostek sign. When we tap over the branch of the facial nerve as they emerge from the parotid gland، which produce twitching. هسه نحكي بين two signs، لا تخافون. Other features of hypocalcemia هي papilledema and can cause cardiac arrhythmia. Prolonged hypocalcemia and hyperphosphatemia may cause calcification of the basal ganglia. هاي لا تنسوها، يعني ال calcification يصير بال hypopara مو بال hyperpara. And this will lead to epilepsy، psychosis and cataracts. Hypocalcemia associated with hypophosphatemia، as in vitamin D deficiency، cause rickets in children، osteomalacia in adults. هذا اللي احنا سميناها Trousseau sign، وهذه هي ال tetany، يصير عندك flexion of the metacarpophalangeal joints and the thumb is usually abducted، okay، adducted. هذا هو ال Trousseau sign. شلون احنا نسوي؟ عفوا، هذه اللي هي ال tetany، carpal spasm، هذا carpal spasm، metacarpophalangeal joint are flexed and the thumb are extended، okay. ال Trousseau sign، اخلي sphygmomanometer واسوي inflation لل cuff مالته، يعني جهاز الضغط، اوصله فوق ال systole وانتظر 3 minutes، راح يصير عندي carpal spasm. هذا معناها ال patient عنده latent hypocalcemia بس هو ما يدري بيها. او اسوي Chvostek sign. ال pseudo شنو؟ ال pseudo hypo، اكو tissue resistance، okay، فلهذا ال PTH راح يكون عالي. هنا عندي مشكله طبعا بال defective post receptor mechanism. There are causes، sorry، types. ال type ال pseudo يصير ب hypocalcemia و hyperphosphatemia و high PTH، وياها يصير عندهم skeletal manifestation اللي هي short stature. دكتور، يصير lag هذا بالسلايدات. هسه شنو؟ هسه ال slide هسه قدامكم؟ هسه pseudoparathyroid. اي، جزء تاخير بسيط، هو انا احكي بيها نفسها هذا ال slide. So the skeletal manifestation of pseudo hypoparathyroidism يجون short و short stature and short fourth metacarpal and metatarsal، obese and subcutaneous calcification. هذه يعني هي syndrome صراحه يسموها Albright hereditary osteodystrophy. يجون with these features، عندهم short metacarpal، يعني ايده بها ال metacarpal واحد منهم يكون قصير، يكونون obese ويكونون شورت، وياها من جسم كالسيوم يطلع عندهم hypocalcemia، hyperphosphatemia و high PTH. اكو patient عندهم نفس هاي ال features بس الكالسيوم normal، نسميهم pseudo pseudo. Okay، pseudo pseudo. هسه نشوف الصور حتى بعدين اروح على الصور حتى اوضح لكم هذه ال pseudo hypo. هذه هي ال short metacarpals اللي تصير بال pseudo hypoparathyroidism. اذا تشوفون هنا شورت، فعندهم short metacarpal، عاده الرابع، ممكن مرات غير، يعني مو الرابع بس اكثر شيء الرابع. شلون تعرف بالفحص؟ تقول له مثل ما يسوي fist، مثل ما هسه نشوف احنا، وتحسب ال knuckles، واحد، اثنين، هنا ماكو، مختفي هذا، okay، فتتاكد انه اكو واحد من ال metacarpal هو شورت. اذا سوينا اشعه على، تشوفون هنا هذا صغير، okay، هذه هي اللي نسميها Albright hereditary osteodystrophy. انت لا تدوخ، يعني هذا شنو هذا ال syndrome؟ انت من يجيك patient عنده هاي ال features، short stature مثل هسه هذا ال case، okay، يجون short و obese. وعندهم هذا ال calcification وعندهم short horns، تفكر بال pseudo hypo. هاي ببساطة انحلت. اذا لقيت هاي ال features، اذا جبتك هاي ال case، مثل هاي ال case هسه، شورت، يعني كلمة خلي واحد يشبهها، تشبه الكوشنج، يعني short و obese وعندها ال short metacarpal، ندزهم bone profile. اذا الكالسيوم طلع low وال phosphorus طلع high وال PTH high، هاي نسميها pseudo. اذا طلعوا normal نسميها pseudo pseudo. يعني شنو معناها؟ معناها pseudo pseudo يجون بس skeletal manifestation. طبعا هاي كلها بيها تفسير وبيها يعني تفاصيل ممله، بس شوية صعبه. هاي كلها تعتمد على ال inheritance من الام او من، يسموها maternal او paternal، okay؟ لها علاقة فيما يسمى بال imprinting بال genetics. على كل، بس احنا عندنا بس الصافي بالجسم. بالنسبة لل pseudo، طبعا ال management of hypocalcemia سهله، احنا ننطي عادة injection of 10% solution of calcium، 20 cc slowly. بس اهم شيء نباوع على ال monitor، ما نعطي كالسيوم بدون monitoring. intravenous magnesium sometimes may be needed، لكن اهم شيء انا عندي بصراحة اعطي ال IV calcium، ومرة تحتاج انه اخليهم على maintenance. The management of severe hypercalcemia immediately with the 10% calcium gluconate and continuous infusion may be required. For those with chronic hypopara، مثل اللي هم مسوين عمليات جراحية والى اخره، او اللي عندهم autoimmune hypoparathyroidism، هنا يتعالجون بال oral calcium salts and vitamin D analogs، اللي هو ال 1 الفا احنا سميناه. For many patients vitamin D، high dose of vitamin D، ممكن توصل باليوم 120، يعني 100,000 وحده، اكثر من 100,000 وحده باليوم، with elemental calcium is satisfactory. This therapy needs careful monitoring because of the risk of iatrogenic hypercalcemia. Sorry. حاليا طبعا اكو فد يعني study، ممكن هو نفس ال PTH احنا نستخدمه ك replacement therapy for those people with hypoparathyroidism. And as I said, the thiazide sometimes used because it lowers urinary calcium and can be used as also therapy in hypoparathyroidism to reduce the hypercalciuria and to raise the calcium level. بس خل ارجع لكم ال hypopara. احنا قلنا انه ال hypocalcemia mainly caused mainly by what? By hypoparathyroidism. وياي؟ يسمعوني ولا لا؟ نعم دكتور، نسمع. Okay. So the most important cause for hypocalcemia is hypopara. As I said, hypopara mainly قلنا surgery، عفنا على صفحة، or ممكن عندي هنا هو ال autoimmune hypopara اللي حكيناه كمثال بال polyglandular failure في محاضرة الاديسون hypopara، او ممكن يجيني احنا سميناه genetic. شلون نعرف ال hypopara؟ Calcium low، ال phosphate شبيه هنا؟ صاعد. ممتاز. ليش؟ لانه قلنا احنا ال parathyroid ماكو، فراح يرجع. Okay، هذا اذا سهله. زين، شنو ال pseudo وشنو ال pseudo pseudo؟ ال pseudo hypoparathyroidism، هنا يجيني ال patient هم عنده هاي ال features اللي سميناها احنا Albright، hereditary Albright syndrome، syndrome. يجيني ال calcium low وال phosphorus high، نفس الشيء. فانا اقول اوه، هاي سهله، هذه مبينه، هذه ماكو parathyroid، هذه hypopara. ادز ال patient اقول له سوي لي PTH، يجيني ال PTH اوه عالي، هاي شنو؟ هذا ال combination طبعا. وين يصير بعد؟ اذا ال PTH عالي وال calcium low وال phosphorus low، يصير ايضا يشبه ال secondary hyper بال CKD، صح لو لا؟ بال kidney disease نفس الشيء، اما الفوسفورس عالي وال calcium low وال PTH secondary صعد. بس اكيد طبعا التفريق راح ادزهم كرياتينين، يعني kidney function test، يطلع عالي، انتهى الموضوع. فاذا ال creatinine normal وال patient عنده هاي ال features، انا افكر بال pseudo hypoparathyroidism. Pseudo اذا هذه pseudo hypoparathyroidism. ليش؟ لانه ال parathyroid موجود لكن اكو tissue resistance لل action مالته، فدا يفرز بدون فائده، يصعد وهو ما يشتغل. هذا اكو tissue resistance to the action of parathyroid. وياها قلنا، وياها بالاضافة لل biochemical شنو وياها يجي؟ Skeletal. اكو ايضا اكو defect يصير بال bone receptor. Pseudo شنو؟ Pseudo hypopara. هذه فقط عندي بس ال skeletal manifestation، normal biochemical، يعني بس عنده ال hereditary Albright dystrophy. Okay، من عنده سؤال up to now على ال hypocalcemia؟ احنا خلصنا المحاضرة. دكتور، بس ال secondary هذا chronic kidney disease يجي ال manifestation مالته يشبه pseudo hypocalcemia؟ لا. قلت انا قصدي ال lab يشبهها بال lab، لا تخربطون. انا قصدي يعني من تجيك هذا من يجيك عندك hypocalcemia و hyperphosphatemia، okay، وطلع عندك ال PTH عالي. انا قصدي هذا ال profile، هذا ال lab، بس انا بدون مريض. هذا وين يصير؟ اذا هيك بس سؤال، يعني هذا يصير اما secondary hyperpara due to CKD، لانه ال secondary hyper due to malabsorption ال phosphate يكون low هنا. فاقول ال secondary، احنا قلنا ال secondary عادة ال secondary hyperpara اهم two causes هو ال CKD وشنو؟ وال malabsorption، مثلا ال celiac disease او ال vitamin D deficiency. الفرق بيناتهم شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بال phosphorus. ال phosphorus يكون low بال malabsorption ويكون high بال CKD. فانا قصدي انه هذا ال profile يصير بال CKD، بس انت ال CKD يعني مو صعبه، المريض يعني واضح عنده renal disease وعنده كرياتينين عالي، فيعني ما ندوخ به احنا اصلا، يعني المفروض انا ما احكي هذا، ال CKD غير موضوع، بس جبته على مود انه يشبه ال profile، يشبه حتى من تسوي ال evaluation احنا راح ندز كرياتين، اكيد يطلع creatinine normal، فمعناها هذا ال profile هو ايضا يصير عندي بال pseudo hypo ال pseudo hypoparathyroidism، لانه ال parathyroid موجود، ال level مالته عالي لكنه ما يشتغل وكانما deficient، فلما deficient الكالسيوم نزل والفوسفات صعد. تفضل. دكتور، هاي CKD جاي يسوي hypocalcemia بسبب يعني defect بال vitamin D secretion، مو لو اكو mechanism ثاني؟ يا انت محاضرتنا endocrinology، محاضرة مو nephrology. على كل، انتم اخذتوا CKD ولا ما اخذتوا CKD؟ ما اخذتوا CKD ولا لا؟ اي دكتور، بالضبط اخذناها. اي طبعا هو اكيد هو ال hypocalcemia اللي يصير بال CKD طبعا اكيد بسبب لانه عندك kidney damage، so there will be failure of activation of vitamin D. هذا احد الاسباب المهمه. فال vitamin D راح يبقى inactive، يعني يجيك ال 25 ما يتحول الى 125. واضح دكتور، انا عبالي اكو فد يعني mechanism ثاني. شكرا دكتور. نعم صحيح. Other comment, other question? دكتور، ال hyperalbuminemia هم نسوي لنا hypercalcemia؟ ممكن، اي ممكن. يعني انت logic احنا قليل شو، بس هي logically ممكن، لانه راح اذا تحسب ال total، اذا تحسب ال ionized ما تاثر. احنا قلنا اهم شيء هو ال ionized. انا اشوفها بالعكس، logically ما ممكن، لان انت راح تزيد هسه مثلا بحاله ال hypo انت تقلل القدرة مال ال blood على ال carrying، فطبيعي حتقللها، لكن بحاله ال hyper انت زيدت القدرة على ال carrying، لكن هل بالضرورة انه كمية ال content راح يزيد ورا ما زيدت ال ability على ال carrying؟ لازم فرد شيء لاخي. والله ما يعني بصراحة ما اعتقد هذه اسئلة مهمه، يعني ولو تزعلون، ركزوا على الشيء المهم. هو يعني انت راح يجيك بالعكس، هو انت من يجيك الكالسيوم احنا يجيك high or low، انا راح نجيك الالبومين. هو بالعكس، لا، ليش لا؟ هو من يكون الالبومين عالي راح الكالسيوم موجود، فراح ينفحص يطلع عالي. هو logically يعني انت من تفحص ال total، انت تفحص ايش قد موجود كالسيوم يعني بالبروتين، okay؟ حاله حال ال thyroid، نفس الشيء نفس الشيء. فهنا من تشوف اذا hypercalcemia انت لازم تروح على الالبومين وتسوي correction. بحالات خلينا نقول ال confusion، حالات ال abnormal level of albumin، احنا ندز for ionized ونخلص من هذه القصه، حتى ما ندوخ في موضوع الالبومين، ندز ionized. تمام دكتور. بعد منو عنده سؤال؟ لان الموضوع صعب شويه. هو طبعا اكيد يراد مراجعه، من تقروها بعدين تفهموها، محاضرة ال hypocalcemia وال hypercalcemia. العفو دكتور، ممكن سؤال خارجي؟ خارجي، اي تفضل. دكتور، اكو يعني واحد سألني سؤال على مود استشارة مال طبيب، يسأل باطنية لو جراحة. هو عنده multinodular thyroid طالع عنده بالسونار و elevated بال ACTH، فقال عنده همات 5% risk مال ال malignancy، فقال اروح surgeon لو اروح يعني general medicine؟ لا طبعا، اكيد ما يروح surgeon. احنا قلنا دائما يروح على ال endocrinologist. عندك زين دكتور، بالنسبة هي هاي شنو احتمال يعني thyroiditis تسوي هيك شيء لو من يا سبب؟ شنو هو؟ ايش عنده؟ ايش عنده؟ ما فهمتك. عنده MNG، عنده goiter، وشنو بعد عنده وياها؟ Goiter، multinodular، وش اسمه elevated ال ACTH. اي سي تي تي اس اتش قصدك؟ TSH، اي TSH. Okay، هذا hypothyroidism هذا، okay، بس هذا يجي يمنا، هذا خليه يجيني يوم الاربعاء القادم بالاستشاريه مال الغدد الصم بالمستشفى واشوفه. هذا اللي يروح على الجراح، لانه الجراح راسا يسوي له عمليه، ثاني يوم يقول لك يسوي عمليه. فنشوفه، احنا عادة نسوي evaluation، نسوي assessment، واذا احتاج طبعا احنا نقرر اذا احتاج surgery راح نسوي له referral to surgery حتى نكتب لهم indication of surgery. زين دكتور، انا قبل، okay دكتور، انا قبل سنة ونص هيجي شخصتني thyroiditis، ف شو اسمه بقيت على follow up. هذه ممكن تروح لو تحتاج علاج لو شنو؟ والله ما اتذكر يعني شنو كان عندك، شنو type of thyroiditis؟ هل هي كانت هاشيموتوز لو subacute؟ شنو كان؟ لا دكتور، كان شو اسمه pseudonodules، فقال suggest انه هاشيموتوس، بس ما كان اكو فد شيء ثاني. ما يعني ظلت كلها normal. بهيج حاله تحتاج انت follow up by TSH كل 6 شهور او كل سنة with ultrasound اذا حسيت ب symptoms. يعني يجي فترة احتاج علاج لو شلون؟ Accordingly، اذا صار عندك hypothyroidism مثل اذا TSH مالتك صعد فوق ال10، احنا ممكن نبدي لك treatment thyroxine، otherwise فقط follow up with assessment of the thyroid nodules size. تمام دكتور، شكرا جزيلا.